Hola pequeños amigos. Hoy vamos a descubrir el maravilloso mundo de las aves. ¿Están listos? Bien, ahí está nuestra primera amiga, es roja. Es una ara. ¿Ven sus plumas rojas y brillantes? Le gusta cantar y saltar de rama en rama. Ahora sigamos volando y encontremos a nuestro próximo amigo, el tucán. Los tucanes tienen un pico muy grande y colorido, como si llevara un arco iris en su cara. A los tucanes les encanta comer frutas jugosas. ¡Qué divertido es verlos en los árboles! Hacia el cielo, ahí está un perico. Los pericos son pequeños y tienen plumas verdes y brillantes. Son muy habladores y pueden aprender y repetir palabras. Les gusta volar en grupo y comer semillas y frutas. Son como pequeños parlanchines. Ahí está. Una pequeña y colorida ave, llegamos al mundo del colibrí. Los colibríes son diminutos y rapidísimos. Sus alas se mueven tan rápido que parece que están flotando. Les encanta beber el néctar de las flores y tienen plumas de colores brillantes que brillan al sol. Son como joyas voladoras. ¡Qué sorpresa! También encontramos un búho. Los búhos duermen durante el día y salen a explorar por la noche. Tienen ojos grandes y redondos que los ayuda a ver en la oscuridad. ¿Pueden hacer el sonido del búho? Pero no menos importante, está el águila. Las águilas son majestuosas y fuertes. Pueden volar muy alto y tienen una vista increíble, como si tuvieran unos super ojos. Les gusta pescar en los ríos y lagos. Son las reinas del cielo. Qué divertido ha sido conocer a todas estas aves maravillosas. Podemos buscarlas en libros, dibujos o en la naturaleza y podrás decirles hola. Porque ya sabes un poquito más sobre ellas. Te veo en la próxima aventura.